Shalom. Huriani hinaolongoni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihita saluhutna. Songonima di damang dainang. Sudeni ruasta namar minggu di bagasta marhite ibadah live streaming. Hami ruas paraldo pasaton selamat hari Minggu. Selamat beribadah di Tasudena. Atong taparade jala tapasada maroha dohot pikirata tabukama pasaurata dohot tuhata di Manogoton di Minggu Saudi. Tapuji tuhata marende mahita sian ende nomor 706 ayat sada dohot ayat tolu. Marhite-hite gorni debata ama
dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tonu parbadia, na tumopa langit dohot anoon. Amin. Saya tangihon mas suaraku ale Jehovah, molo jauh-jauh au. Didok rohaku homandok, lului mah bohiku, atau bohi manahu lului ale Jehovah. Saya unamat tabunihon bohi maradopon au. Jehovah do panondangi di au, dohot hatuaku. Tungmida ise mama biar au, Jehovah do partano batoan ningoluku. Tungmide ise ma au bihaton. Nungat takas huboto sakap akan husakapi taringo Tuhamu, nina Jehovah. Sakap asonangan dotahe, dada hamagoan asa au mangalehon Tuhamu, uju nina hinahulungon. Jadi panjojo muna ma au, huhut lau hamu martangiang tu au, gabe tangihon noku mahamu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, parguguna satu dosan, amanami na di banua gijangi. Usehon matondim na badiai, dohot hapistaran na sian hoi, tusaluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam, na badiai di tonga-tongani hamion. Lehon mahiras ni roha ni dang posom, manjami tahon hatam, asalam pita jalalam ganda huriam, na badiai. Patok tong mahuhut rohanami, mangoloiho sahat ro di ujung, di bagason haporsiao nature. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Songonon dohatana. Patik palimahon. Ikon pasanga pemuda natorasmu, asa martuaho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olom hakatindakon, hata nasotutu, maralopon dengan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham, bagas nidonganmu, dang jadi haliangan niroham, dongan saripe nidonganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diepe ugasa nidonganmu. Atong rap manggidogogo mahita tutuhata, lau mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, sepat gogoi mahami, mangulaon nahombar tu patik mi. Amin.
Satopotama dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debeata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Semar pangaluhi maroham midahami, dibaheni saya sama sude dosa nami. Dang adong pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati gauran ni pinatupa ni anakmu doha bangason hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akahinohop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabaga-baga taringot tu hasasiane dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarseiho au marhitesian aka dosam, jala nunga dilojaiho au marhitesian aka hajautonmu. Au tutu, au sandiri manelesei aka pangalasoim alani hadioriokku. Jala dangbe hupai ingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma didibata na digijang. Amin. Tabege maha tani debata, turpuk ni epistel di hari mingguon, Imas Yan Yohanes 10 pitu, ayat onom, 1 ayat 10 sia, tajahama margati sorin. Nunga hupapatar guarmi tu jolma akanen lehonmi tu au sian portibion. Hohian do napuna nasida, jela dileon ho do nasida tu au, diradoti nasida do hatami. Nunga diboto nasida nasian hodo saluhutna nanilehon mi tuau. Ai nunga hupasatu nasida aka hata nanilehon mi tuau jadi dijakon nasida do. Gabe diboto nasida situtu. Au borat siako jala nunga porsen nasida hodo masuru au. Dang apala portibion hutangi akon. Nasida ondo akan nanilehon mi tuau. Ai hodo napuna nasida. Jalan nasad na di au do dihodoi. Jalan na di hod na di au doi. Jalan nunga marsangap au di bagasan nasida. Dang di portibion beau tujolo anon. Di portibion do anggo nasida. Naro do au manopot ho. Ale amang nabadia. Ramoti manasida di bagasan guarmu. Akan nanilehon mi tuau. Asasada nasida songon huta. Saleleng rap au dot nasida, au do mangaromoti nasida di bagasan guarmu, nani lehon mitu au jala hujagai. Gabedang adong namagos sia nasida. Ia soholan anak jai, asa jupang hatani surati. Alai naroma au nuaeng manopoto di portibion do peau. Di nahudok songoni,
asa di bagasan nasida ripas halalas niroha nadiawi. Nunga huleon hatami tu nasida dihosomi portibiondo nasida. Aidang sian portibion nasida songon au naso sian portibion. Dang apalahu pangido taitonmu nasida sian portibion. Alai naing maramotamu nasida maralohon najahati. Dang nasian portibion non nasida songon au naso sian portibion. Parbadiai manasida di bagasan hati setongan. Hatami do hasitongani. Songon pasurum diau tu portibion, songon ido husur nasida tu portibion. Huparbadiai do diriku humokop nasida. Asaga bebadia nang nasida binaheni hasitongani. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jalana umpayapsa. Amin. Tabigi mako. Dan kabut telah menakutkan,
pai tindakon mah porsiatai songona hina tindakon idongata sa haporsian di sandok portebion. Rap mahita mandok. Au porsea di dibata Jehoba ido ama parguguna satu dosan natumapa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anaknya dibata Jehoba na sasadai imani tinubuhoni si Maria nagabegabian sianton di parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata natumao na bernit di panghumani silatus nama tetar pajal do ibana di au pinar silang. Natua tu banua toru dung canom. Nama unlok ngulu di hari patuluhon. Manaik tu surgo lohudul tu siamuni di bata Jehoba. Amanai pergugun satu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Mangulaungi alak na mangulu dohot namate. Au porsia ditondi parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria atau panihalak Kristen akan nabadia. Do diasesani dosa. Do dihatai namandok. Mulak mangulu lagi nehalak namate. Do dianguluan nasora sudah. Amin. Tabege makor inali dia. Lau
Horas ma dihita saluhuna. Hujaha majo tikting namasa di huriata di bagasan mingguan. Ima di minggu eksaudi tanggal 10 Mei 2020 sada. Dohok topik ni jamita hatuaon ni halak nati goroha. Naparjolo sermon punguan lansia. Di hari Rabu tanggal 10 Mei 2020 sada. Mulai pukul siawib, patupon ni huriata do sermon punguan lansia. Nats Nehemia 5 ayat 14 sahat rodi 10 sia. Ni uluhon ni amang pendeta Eben S. Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Napaduahon sermon punguan paropuan. Di hari Kamis tanggal 20 Mei 2020 sada, mulai pukul siawib, patupon ni huriata do sermon punguan paropuan, Nats Lukas 10 ayat sada saharodi walu, ni uluhon ni inang pendeta Jojor Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Napatoluhon sermon naposo bulung. Di hari Kamis tanggal 20 Mei 2020 sada, mulai pukul 10 waluib, patupon ni huriata do sermon naposo bulung. Nats 2 Timoteus 3 ayat sada rodi 10. Ni uluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Napaupaton sermon remaja. Di hari Jumat tanggal 21 Mei 2020 sada, mulai pukul 10 waluib, patupon ni huriata do sermon remaja. Nats Kisah Para Rasul 12 ayat 5 sampai 7. Ni ulahon ni amang pendeta Eben S. Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Napalimahon sermon guru sekolah minggu. Di hari Jumat tanggal 21 Mei 2020 sada, mulai pukul 20 WIB, patupon ni huriata do sermon guru sekolah minggu. Ni uluhon ni amang pendeta Eben S. Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Napon kelas katehisasi. Di hari Sabtu tanggal 22 Mei 2020 sada, mulai pukul 8 WIB, patupon ni huriata do kelas katehisasi sidik. Ni uluhon ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Napapituhon namar bagas tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason madongata Daniel Hasudungan M. Huta Barat. Anak ni amata Hasoloan Huta Barat nahinan. Tubuh ni inata Hiama Boru Hutapea nahinan. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Cendrawasih 2 Blok A Walu RT 03 RW 08 Pekayon Jaya, Bekasi. Dohot Orwana Rika Monalisa Boru Simangucong. Boru ni amata Surung Simangucong. Tubuh ni inata Rata Mauli Boru Simanjuntak. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Pesantren Kampung Ceger RT 00 Sada RW 0 Sada Jurang Mangu Timur. Pamasu-masuan di Patupa di hari Jumat 20 Mei 2020 sada pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Sai di pasu-pasu tuhata madongata nanaing majalo pasu-pasu parbagasoni. Songoni mah tikting najaha naboy hujaha sian rangatanon tikting naso hujaha boy mata jaha di acara na adong di Hitabe. Mau lihat ya.
Lameni di batana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras madihita salukna kamanginang naro madohot parmingguan di hari sadarion. Giyak ma saya toktong di bagasan ahi pasok kita saluhukna. Selamat hari Minggu madihita. Hatani debata turpuk jamita di minggu tasadarion. Imasian natar surat di buku pasalmen bidu sada. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom. Pasalmen bidu sada ayat sada sahat rodi ayat onom. Songonom madidok hatana disi. Martua mahalak na seolo mangihuton tahiniaka parjahat. Jalan na seolo jongjong tudalan niaka pardosa. Jalan na seolo sahudulan dohot akka pangarhei. Songon hau do ibana nasinuan di topi ni batangaik nomor parbuehon parbuena di hajujupang nitikina bulung nape dangolo malos jala sudi naniulana majadi do. Dibaheni dang manahan akka parjahati maradupon paruhuman. Manang terbahen akka pardosa jongjong diluhutan nyakka natigor roha. Ido sahatna. Amnak kadungan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. May baru do pihita tuto marningot sada pesta na balga di tunga-tunga ni Kuriatta naung tapestahon. Ima hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus. Naik Tuhatta Yesus Kristus tu banua kicang manarikon saluhutna haka naporsia di bana. Alay molo petung manaik Tuhatta Yesus tu banua kicang. Dada namadok na suwadong behubungan ni Tuhatai rap dohot hita akka jolma na porsia tuibana. Dada na putus manang nasuolo be Tuhatta Yesus patuduhon olong nirohana tu ganup kita jolma na porsia molope di portibiok kita mian. Alanunga di baga-bagahon ibana naikon rodo ibana muse madongani saluhut ngulu ni hita kana porsiai mamarhite todi parbadiai. Alatadok jala taha porsiai do. Molo penaunak banua gijang Tuhatta Yesus. Dada naswadong hubungatta. Dada naung putus hubungatta alai toktong do hita patuduhon parsauran marhite ha porsiaotta. Toktong do hita patuduho pabua na Tuhatai tahirim madongani hita di pardalanan ning ulutta di tonga-tonga ni Portibiot. Pabua nadong parsauran. Pabua nadong hubungat tarap dohot Tuhatta Yesus nang manaik tu banua gicangi. Totuido nanaing si patuduhonon ni hita jolma maradopo Tuhatai. Jalanunga tapatuduhon ahado nanaing si bahenot tapabua na porsia hita. Ido asa saya tok-tok tahirim pangaramotionna. Ido asa saya tok-tong tahirip saluhut akana ringgan siat Tuhatai molo na
porsia hita di tuhatai. Alanido hamunak kadungan marhite parsauratai toto tapatuduhom mai marhite kapamujion laus tapatuduhom mai marhite nadong pangiduan tuadupan ni debata asa marhite siap pangidu atai boy dipatulus boy dipatu pa debata alai bohado hita uju pasahato pangiduata tuadupan ni tuhatai ido asa di minggu tasadarion di guarima minggu eksaudi lapatanna saitangi homma suaraku ali Jehovah molo martangi yang au molo makatayau molo hupasahat akan arikot tingulukku di Portibion saitangi homma suaraku idolapatan ni kuarni minggu ta sadarion minggu estomihi hata pangiduad dui pabua nadong parsaurata pabua nadong hubungatta maraduput tuhatai pangiduan napinasa tuhani jala mangelehelek asaolo tuhatai manangihon aha na tapasahati ala taboto do parholong ni roha jala tung macai dengan bahasa nadong dituhatai ido si patudu hononna dingolo ni hita jolma di Portibion alai molo petadok parholong ni roha jala para si roha do tuhatai nabui mangalusi dohot nabui mangalehon akan narikot dingolu ni hita colma alai dang tusude colma olo debata patu pahoni tutu wasa dang tusude colma holan tuaka nauduk jala tuaka nasitong maka porsiai debata tusido patudu hononna asini roha dohot holong ni rohana ido suara nabui alusanna anggo sositong di haporsiai debata totu suara aka pangiduan aka pakirimon napi nasahat tu debata totu dang tangihonon ni debata na sinuarahoni ala taboto nguta di Portibion macari koto pangurupion siat debata sala di boto debata dua hanata dopi di tonga-tonga ni Portibion di boto debata do hasitongan nyaka naro tuibana las dibereng debata manang ditadda debata doa kaisema naro tuado pannai sama padohan ni Tuhan Yesus tukod dibereng aka halak parise nasai patuduhon haburzuon mamuzi debata patuduho panguluion diadopan ni debata alai ahado nabinereng ni Tuhan Yesus maradupon aka halak parise ido asa didok di Matius bidu 15 ayat 8 dohot sia di pasangap pamangan ni bangso oduau alayang ko rohana sida daodo sianau jala magopodo pabahinan nasida pasangap ponau ay poda ni jolmado di podahon nasida alani di boto di batado saluhutna ngulu niaka hita jolmana di Portibion mulai kota puji, mulai kota pasangap debata. Songod dia hasitongan ni pamujion nata pasahati totu di boto debatado. Alanido hamnak kadungan songoni di Tuhan Yesus.
tuakka halak parise nasai patuduhon haburzion pasangapod debata alai anggo rohana sida dang sitong na pasangapon debata. Anggo diadupan ni debata di suara hoddo pabua debata pargugu na sohatu dosan. Dipuji do pabua debata na marmulia situtudo. Na patut iko pasangapon. Na patut iko pujion. Jala na patut ikon sisobao do debata. Sadok kudang do disuarahon. Laho patuduhon. Pabua na suadong boy patudosot tu debata. Ala debata namar huaso. Alanisian naniulahon nasida, naniulahon niakka parise, nungatung macay toho, nungatung macay sitong diulahon, laho patuduhon nang ditadda di bata. Alay, molo di pangulahonon, dohot akka pangalaho na pinatuduhon nasida, daksadalan alamaralo tu na pinangido ni debata. Maralo tu lomo ni rohani debata. Sangod dia ma hasitongan na tutumolo didok. Nang dipuji nasida debata, nang dipasangap nasida debata ala panadon na. Maradok po debata. Alay anggo di pangalaho si ganupari. Tangadong na di halomohon debata. Hido nabi nereng ni Tuhatta Jesus. Maradopun ngulu niakka parise na suadong hasitongan patuduhon ahado lapatan ni panadaon nasida maradopun debata. Jadi sude pamujion na pinasahat nei tu debata totu dang marguna. Dang marlapatan. Tiadopan ni debata. Puasa. Aladak sadalan pangalahona si ganupari. Jaladak siya rohana di suarahon pamujiani. Hala memang sangat-sangat bertentangan, berlawanan. Apa yang keluar yang mereka ucapkan ternyata tidak sejalan dengan apa yang terdapat dalam hati mereka. Amnaka dongan nahina holongan ya dora tabigi manang taingot lupera sada sair ni edde lo taingot edde didok memang lidah tak bertulang tak terbatas kata-kata tinggi gunung 1000 janji alai akhirna lain di bibir lain di hati. Ido nabi nereng ni Tuhatta Jesus maradopon aka halak parise nasai patuduhon. Pabua nasida ma nasitong mamuji debata. Halay songon padohan niya day manakil. Lain di bibir, lain di hati. Siyan na ni hatahon nai asik siyan na di bagasan rohana. Jadi molo somal na didok kala Indonesia madok itu adalah orang munafik minna. Tidak sesuai dengan apa yang dia ucapkan, dengan apa yang ada di dalam hatinya. Jadi asaulo debata manangihon suara ni hita jolma toto ikon adong ma hasitongan ni haporsiaun maradopon debata. Hasitongan ni haporsiaun manada debata marhite na patuduhon akka ahama na pinangido ni debata ahama na ni halomohon ni rohani debata asamolo tadok ditangihod debatado suaratta jala di alusi debatado ahana tasawarahoni songonak kanang tahilala tutuala di boto debatado nadong do hasitongan
uju taswarahon akka nata pasahati tuyu debata. Molo tahirim akka narikot di ngoluta jala tahilala nunga di patupa debata. Tetuala ni hapor siaut duhita di patulus debata akka na tahirimi. Rapatan na holan suara nasitong na marhabiaran jala na sayuduk mangolui ibana totuido tangi hononna. Mulo taboto jala tahilala di bagasan ngulutta naolo do debata tumangingon suaratta tetu adong ma pakor honna. Adong ma natahilala di bagasan ngulut taon. Jala na pinatupa ni debata na pasti mangalekon las miroha di bagasan ngulutta. Ido asa didok di topik ni jamitata sadarion hatuaon ni halak na tigor roha. Kebahagiaan orang benar. Ada kebahagiaan orang yang benar. Adong do hatuaon na nihilala niakka na sitok patuduhon hapor siaon maradopon debata. Jadi hatuaon manang kebahagiaan dak sude jolma boy dapotani. Alai holan akka nasitong marhabiarat tu debatado sahat hatuaoni. Jala hatuaon kebahagiaan nanidok dari son taksongon kebahagiaan nadong di tonga-tonga ni portibion. Marasing do hatuaon nasia debata dot hatuaon nasia portibion. Boydo tahilala. Pada saat ini saya berbahagia karena saya memperoleh sesuatu, tapi besok kebahagiaan itu akan berubah dengan hal yang biasa-biasa saja. Alai hatuaon nasia debata. Kebahagiaan orang benar adalah merasakan Tuhan akan selalu menyertai perjalanan kehidupannya. Ido nabi nari tahun ni terpukta. Nabi nari tahun ni parpasalmen di terpuk naung tajahanakin. Na di patorang ibana dua gobaran ni pangalaho ni jolma di Portibion. Pangalaho ni jolma di Portibion molo pe marasing-asing tapi sama-sama menikmati apa yang ada di dunia ini. Molo tai dan akid dua bagian bisi halak partigor biasa menikmati apa yang ada di tengah-tengah dunia ini yang diberikan oleh Allah. Misalnya roh dan dot halak na sopartigor nanidok na dison. Boy dotong menikmati hujan. Bolo akka partigor menikmati keadaan alam yang begitu panas bukan berarti manusia yang benar itu sudah dihukum oleh Allah, tidak. Tapi dengan keadaan yang terjadi itu, semua orang, baik orang benar, baik orang fasik sama-sama merasakan apa yang terjadi di tengah-tengah dunia ini. Alani digobarhon parpasal menodo. Dua gobaran ni pangalahon ni jolma. Himana ni dokna partigor dohot parjahat. Orang benar dan orang fasik. Taboto do. Adong do orang benar. Taboto do. Adong do orang jahat, orang fasik di tengah-tengah ni Portibion. Audang adong ra orang fasik parjahat di tengah-tengah ni Portibion. Pasti dunia ini berjalan dengan baik, berjalan dengan aman, dengan tentram. Alai omma namasa, omma nabi nereng ni parpasalmen mamuka, sian adong di daibana, ngulu ni jalma, na sama-sama manusia itu diciptakan Allah tapi berubah, berbeda. Berbeda karakter, berbeda sifat, berbeda pangalaho. Itu asa adong
tidak ibana ado halak partigor, adong halak parjahat. Jala takas do di pabua par pasal menon, parasingan ni na dua pangalahoy. Songod dia do halak partigor. Songod dia do halak parjahat. Di mana ni ko barhod di ayat sada satu ayat onomon. Alanido didok tuak kapartigor martua ma halak naso olo mangihuton tahiniaka parjahat. Alay mulut apa balik hatai mate marsak ma halak na olo mangihuton akka parjahat. Puasa didok par pasal minus sungoni. Ala memang arong do parjahat di Portibio nate. Ya do taboto. Arong do kaparjahat. Cala didok naso olo jongjong tudalan nyaka pardosa martua. Cala didok muse naso olo sahudulan dohot akka pangarehei martua muse. Jadi adong tolu si pasidingon ni halak partigor lapatan na halak naung takas manad dari bata makapursiay de bata naung takas na soolo patupahon mangulahon lomo ni rohana iya so lomo ni rohani de bata ima na pinatuduhon ni parpasal menon. Jadi ang go pangalahon na nidok na diturpuk taon memang dakya matsohot. Terus do adong di tonga-tonga ni Portibion. Mamukas yan na tinadda Portibion nga binoto adok parjahat. Alay sa sonari tong adok parjahat. Mamukas yan na tinadda Portibion adong duak kanarenggar roha. Adong duak kapartigor. Alay sa sonari tong adong akahalak partigor. Lapatan na selama bumi ini masih ada. Kedua sifat ini. Dua pangalahon. Saya tok tongdo adong di tonga-tonga ni Portibion. Totu didok ima naso si uhutonon nyaka na marhabiarat tu debata. Ala memang akka pangalaho itu nasay manggugay ngulu nyaka na porsia na nidok ni parpasal menon. Ido asa didok bertua mahamu, ngelodang olo hamu, sahudulat tuak kaparjahat. Bertua mahamu, ngelodang olo hamu, sadalan, rak dohot akka pardosa. Bertua mahamu, ngelodang olo hamu, sahudulat dohot akka si pangarehei. Si pangarehei gurang makorhon na sudinggan. Takkola debata di rehei, rakkola jolma di rehei. Do debata pe di rehei. Sidak kasaunari pe taboto do. Arong do na mga rehei tu hatay. Kurang do nasay mga rehei tu hatta Jesus. Na madok na so tohoy tuhat Jesus. Manang do akka nasing. Ima gobaran ni parnguluon ni colma na dong di tonga-tonga ni Portibion. Alani dilehot debatado pos ni roha tuakan na soolo mangihuton pangalaho di luar ni akan natigor roha dan didok ni parpasal menon. Na solo mangihuto parjahat, na solo jongjok tudalan nyaka pardosa, na solo kudul dohot akka pangarehei. Jala pos ni roha na naeng si bahenon di debata, ima pamukan ni padohan ni parpasal menon martua mahamu. Berbahagialah jika kamu tidak mengikuti apa yang tidak baik yang ada di tengah-tengah dunia ini. Jadi molo taulahon masa na pinangido ni debata, nah pasti kita akan berbahagia, mertua. Lalu kebahagiaan itu bukan kebahagiaan yang kita rasakan seperti kebahagiaan yang dapat kita peroleh dari dunia ini.
tetapi kebahagiaan yang berasal dari Tuhan. Tentu melotadok mertua bahamu dang hasusape, tak kasusabe nasairo tu bagasan nguluta, ala memang hasusani sian jolma dorotong tu jolma. Do akan namasa di tonga-tonga ni Portibion. Alai molo diulahon dioloi nasi nuru ni debata. Songon nani dok di parpasal menon. Ima nadapotan kebahagiaan orang benar. Molo tungadok penasolo mangulahon na pinangido ni debata. Totu naso parduli tu debata may. Mularong nasolo mangihuton no ni rohani debata songon na ni gobarhon ni Tuhata Jesus. Taringot tungulu ni akka parise nakin. Totu ima naung patuduhon naso parduli tu debata. Ido melodidok di ayat 6 ayat 80 di turpuk tahun. Ay ditadda Jehovah do dalan nyakka natigor rohai. Tuhan tahu apa yang dilakukan oleh orang benar. Nasai toktong patuduhon lomo ni rohani debata. Alailos tidok do muse matua laholonong do anggo dalan niakka parjahati ninna. Lapatanna takpasobuon di debata. Akka parjahat di tonga-tonga ni Portibion bebas mangulahon hajahato daw. Tak paluason ni debata akka pardosai mangulahon namaralo tulomo ni rohani debata. Jalahita tadokdo pardosahiato hita alayala tahaporsiai debata taului debata gabe di palua mahita siad dosa laos di lehod dope akka pasu-pasu ala nunga tahaporsiai debata. Alani tidok dak pasobuon ni debata. Laos songoni nang akka si pangarehei nanidok ni parpasal menon. Dak pasobuon ni debata alai ikon adongma patupaon ni debata laho paubahon saluhutna akka pangalaho ni jolma nadong di Portibion. Aladong do bahenon di debata laho mamicang asabui ngubah pangalaho ni akka namasa di tonga-tonga ni Portibion songon nanidok ni parpasal menon. Alani martua do hita tutup molodang taulahon akka ulaon naso di halomohon debata. Ido hataridan ni ngolutta pabuana porsia hita di tuhattai jalanunga tahilala di bagasa pardalanan ni ngolutta sahatu tikiope boy hita marhahi pason totu ala pangaramotion ni tuhattai do di hita saluhutna. Alani berkuku mahita sudik lahu patuduhon panguluyon dohot haporsiaon para dopot tuhatai asal lomo ni rohani debata nasaut di bagasan pardalanan ni ngulutta nang akaulota siganu paripe. Amen. Martangi yang mahita. Tuhan debata Jehovah manami marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliate dohot puji-pujian nang hasangapom ma usobahon rohanami tuadopammu. Alaniasi do tolong ni roham naung di paturoko di ngulunami satu tikion. Boy hami ale Tuhan marhahi pason di bagasan uduk ni roha dohot las ni roha hami marsaur di bagas coromon dohot tu ale Tuhan. Ima dalam nami patuduho pangoloyon nami nekotok-tok kami mamuji dohot pasangapon guarmu. Dumobe di parsauran nami dohot tomarhite hatam nabadiay. Naung sahat tu hami ditikyon.
manungguli hami ale Tuhan, akanaung hinokop mi, akanaung tinobus mi, akanaung porsia, jala akanaung sitong mangihutoko, disungguli ho hami, asaboy paturuhonon nami, asitongan ni haporsiaon nami maradupoko. Asaboy margogo hami ale Tuhan, daw siya nakapangalaho, naso obar tulom ni roham, ima marhiti hatam naung sahat tuhami, ala ditong hatongan ni portibion, kadong do piak kapangalaho, na mabahen uga roha ng haporsiaw nami ale Tuhan, alay tuktong do hami, marsi hohot makaporsiay ho lumobi, molo sa itoktok patuluhonon nami panguluyon na sitong martua mahami sa luhut na. Ido nahuhirip pami ale Tuhan, kuklas ni roha, asa marsonak-sonak kami, margugo hami, laho mangula akasiulaw nami si ganong pari. Kostorohan nami, dunganammu hami sa luhut na, tu partikian nanaing ro, asa toktong, buhay hami, pasidikon ngulu nami si anak ka, naso hobar tulomo ni roham. Mauliate ma hupasat kami ali Tuhan, di parsoran nami di tikyon, dinang dipaingot jala disungguli ho hami muse marhite hatam na badiyay. Ali Tuhan di bataman nami, nang dibagasat tikyon, di parsoran nami, dohoto ali Tuhan, buah kami, akadungan nami ruas ni huriam naso buhay ro rap dohot kami, ala niyak kaparsahiton nasida, ala dong do siya tunga-tunga ni huriam, na dibagasa parsahiton ali Tuhan, ima nahubuak kami, nahupasahat kami, asa ho napamalum parsahiton nasida, imama nami, amang Erwin Rodino Siagian SE, dot inanami Nyonya Nurlela Siagian Boru Lumban Tobing, amanami Chris Daniel Hutabarat, amanami Pandita Weka Siahan, amang Mulo Perdinan Sirait, Situa Juli Tupak Haryanto Manik, inang Nyonya Nurmawati Tambunan Boru Huta Julu, amang Situa Dr. Andus John Walta Siti Daun, amang Johnny Sembiring SE, amang Situa Edward M. Tambunan, inang Situa Nyonya Sitompul Rumian Pitta Halomuan Boru Nadiak, amang Ranto Lumbantoruan, amang Situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahan, amang Insinyur Dakler Kamberlaim Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapia, inang Nyonya Situmorang Sortaulina Boru Simajutak, amang Pendeta Daulat Pardumuan Panjaitan, amang Jungjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan Irianto Situmorang SE Aka, inang Nyonya Hutapia Mauli Boru Simajutak, inang Nyonya Butar-Butar Saur Masdelina Boru Sirait. Upasahat kami tuhuali Tuhan, asa ho na mangurupi na mga lehon gogo lumobi, na mga lehon hamalumon diak ka parsahiton na si Debi. Tuhan di bataman nami nang akaruas di huriam, adong do na marlas ni roha, ala niya kapasu-pasu nang pinatuluhom mo, di ngulo na sida, marhite na mga lehon gajang ni umur. Ala ni wakaruas ni huriam, nang makilala di gajang ni umur, pasat kami tuhoale Tuhan. Marningot kami di hari ulang tahun na sida di bagasan na sa minggon, dot hari ulang tahun ni perkawinan ni ruas di huriam. Nang takas di patudoko pabuahodo na mangiring-iring, keluarga naung di pajong joko, dohot aka nang makilala di gajang ni umur naung nilehom mi.
Rupi male Tuhan, pargugui tuakka tikkinanang ro asa tuktong marhahi pason jala di bagasan las di roha. Mauliati ma upasatami tuhale Tuhan, tuktong ma urupi hami saluhut na pargugui hami, marhite asi dohot holong ni roham Tuhami. Di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, upasatami tangyang nami Tuhan. Amin. Hatani tuhata ojahani pelayan mingguan ima dienet sian Heber 10 tulu ayat 15 1 10 sonono didok. Marhite-hite ibana do tapalehon toktong tu debata pelayan puji-pujian. Ima parbueni bibir akan namarhatopon guarna. Alai unang malupahamu mambahen nadenggan dot mangulahon asini roha. Adi halomon debata do aka pelayan nasongoni. Tapasatma peleata tuhata hu tapuji tuhata marhite ende nomor 248 ayat sada dohot udutna. Tapasaha ma pilihat tau tu debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasat hami ma siyan na nilihom mi tu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasia kami pilihanon.
pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mulyati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi banua gicang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomani roham di banua tungaun, songon nadi banua gicang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sisa madosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siad debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. Hari Minggu marihita saluk na kamang.